يا سامي نقص مانيش مزروبين تلويش السرعة هذه الكل. يا بنتي دهنا ما تخافش. اخي اول مره تركب حذايا ماني مستانس ديما نسوق هكا. ربي يستر برا. تستاهل اللي صاير فيك الكل، خاطرك ما سمعتش كلامي، عامل فيها ضمير وماشي في ثنية ما عندهاش وين توصل. كان جيت تسرق وتتحير كي اندادك، راك لميتي 100 مليون تشري بيها مكرهبة قمقومة تحوس بيها في الحومة. فيها سيستم ينبهك كي تفوت السرعة ويخليك تفيق بكل شيء في الليل، وراهو ما صارش اللي صار. اللوم بعد القضاء بدعة. توا سارة الله يرحمها مشيت على روحها، واللي صار عليها مازال يصير على برشا غيرها. في بالك اللي في تونس كل 7 سوايع يموت مواطن من جرد حوادث الطريق؟ فك عليك من الأفكار اللي تهز الهاوية، وقيد باش تقفل بلادك وتلقى حل تنقص بين عدد الموتى والحوادث. تصادق على أهم مشروع قانون يخص المؤسسات الناشئة، مشروع قانون استناه الشباب بفارغ الصبر. الاخبار ولا لوح، القانون هذا يسهل لي برشا حاجات وشجعني باش نحقق حلمتي ونلانسي ستارت اب نتاعي. من شيرة نعاون بها اقتصاد بلادي، ومن شيرة اخرى نحل بها مشاكل لي زاكسيتون في تونس. وينك يا سامي؟ لابس عليك؟ شوقني باش نعرف شو عندك جديد. موني قررت باش نحل شركة اسمها رود تيك تستعمل الانتيليجنس ارتيفيسيال باش تلقى حلول للمشاكل في دومين الترونسبور. باش نبدا بتوتوم، برودوي موجه لكرهب الشركات وحتى المواطنين العاديين ينجموا يستفيدوا منه. خممت انه يكون بوات صغيرة تلصق بكل سهولة في لي باربريز متاع اي كرهبة. كيف تبدا تسوق بسيستم دانتيليجنس ارتيفيسيال يقرا البلايك وينبهك اذا فت السرعة القصوى، بخلاف يعاونك في الليل ويفيقك بالحاجات اللي ما تنجمش تراهم وحدك. وكان لا قدر الله صار اكسيدون قدامك يكلم الحماية بالوقت ويعطيهم البلاصة بالضبط. وريدك تبدا تعب وتسرح وانت تسوق، توتو يشلق بيك وبالالارم يصحيك. فريمون يعطيك الصحة، من فكرة هايلة. البرودوي هذا ينجم يجذب لي جاجونس داسيرونس زاد. والله عندك الحق، بارتنير كيف من هذا يسهل عليا برشا حاجات. لي زاجونس يوليو يقترحوا البرودوي على الكليون تاعهم ويعطيوا امتيازات للمنضبطين في سياقتهم حسب المعلومات اللي توفرها توتوم. يلا فاش تستنى؟ برا لصاحبنا المحامي يعاونك باش تبدا مشروعك في اسرع وقت. اهلا سامي. عسلامة ماتر، شعمت لي فيك الدوسي؟ سي بون، هاني كملت ليتود. الشركة متاعك لازم تكون صار vu qu'elle est très adaptée aux petites et moyennes entreprises et son fonctionnement est assez simple par rapport aux sociétés anonymes. هذا هو المطلوب. تنجمش تفسر لي مسؤولية كل اسوسيي؟ L'avantage متاع SARL est de limiter les responsabilités des associés à les rapports. Ces derniers fixent librement le montant du capital social qui peut être constitué sous forme d'apport en numéraire, en nature ou en industrie. فهمتك. وتوا شنو لازمني نعمل؟ أول حاجة, il faut faire une déclaration de projet dans le bureau de l'API. Déposer votre capital dans un compte bancaire. Ensuite, il faut enregistrer les statuts à la recette des finances, déclarer l'ouverture dans le bureau des impôts et la publier dans le journal. هاو حضرت لك دوسي فيه الأوراق اللازمة لكل إتاب. يعطيك الصحة. هيا بسلامة. Merci pour votre attention. Tawa Madame Monet, notre responsable de production et de ressources humaines, باش تقدم l'équipe نتاعنا. Notre équipe est composée de 6 membres. Le directeur général, M. Semi, notre responsable commercial, M. Mohamed, qui élabore la stratégie relative aux produits et les plans marketing. Notre responsable administratif et financier, Mme Nouhan, qui coordonne et supervise la comptabilité, la trésorerie ainsi que la gestion des fonds.
De plus, on a 2 ingénieurs responsables de la conception et du développement de la solution. Je vous laisse maintenant avec Monsieur Mohamed. Totem est conçu pour assurer une conduite plus sécurisée. Il est facile à utiliser, il suffit de le placer sur le pare-brise et de l'activer. Son prix est à la portée de tous les automobilistes et cela représente un point fort par rapport aux concurrents, qui offrent un service destiné à une population très limitée. Pour se faire connaître dans le marché, nous avons besoin d'une politique de communication bien détaillée. Nous allons créer un site web, une page Facebook sponsorisée et même un spot publicitaire dans la télé. Maintenant, Madame Nouhé va vous présenter la partie financière. Donc, penchons-nous maintenant sur l'étude financière où je parlerai du plan de financement, compte de résultats et le plan de trésorerie. Pour établir le plan de financement, j'ai identifié tous les investissements à réaliser au démarrage de l'entreprise et l'ensemble de ressources à mobiliser pour les financer. À partir de ces réalisations de besoins et ressources, j'ai abouti à un équilibre financier. Le compte de résultats retrace l'activité de l'entreprise pendant la première année. Nous estimons le prix de vente par unité à 230 dinars et la quantité à vendre à 1000 unités. Nous réalisons alors un chiffre d'affaires de 230 000 dinars. Quant aux charges, ils seront comptabilisés de 230 150 dinars. Pour aboutir enfin au résultat de l'activité à la fin de l'année de 26 850 dinars. Enfin, concernant le plan de trésorerie, vous le trouvez dans le dossier annexe. C'est tout pour la réunion d'aujourd'hui. يعطيكم الصحة الناس الكل. معنا اليوم سامي ان انتربرونور تونسي فقد انسان عزيز عليه في حادث، الا انه ما استسلمش وصنع مضاعف قوة. اليوم نقصوا الحوادث في طرقاتنا بنسبة 20% بفضل البرودوي متاعو توتوم اللي عجب التوانسة الكل وحقق مبيعات فاتت كل التوقعات. نصيحتي ليكم امنوا بافكاركم، ما تستسلموش، خاطر بلادنا مستحقة لانجازاتنا.